Sut ydych ti? Ti'n oce? Taid yn gwytio dyma yma. Helo, Taid. Sut ydych chi? Nicky dwi. Neis cyfarfod chi. Chi'n iawn? Yndan tad, chi'n iawn? Ge ofyn i chi, pryd nath i ddechrau dod yn amlwg bod na dalent yma ar y cae pêl-droed? Dwi'n gwybod, rhyw 2-4 lle. Oedd o'n ddangos ydych hynny bod na ddawn. Dwi'n ddim yn gwybod beth o'n di ddwad chwaith de. Ie, mae rhaid bod chi'n andros o falch. O'r gwahanol yn y taid balch yn y gwen o glist i glist. Dwi eisiau gofyn hanes yr holl foxes mae i chi rwan. Mae gennych chi tapiau, mae gennych chi ddisgiau i fewn yna. Be nath wneud i chi gychwyn casglu? Dechreuodd Aeron, a o'n i'n gweld, diolch mewn, mynd i fod yn... Dwi'n bod beth oedd o'n di arwain iddo o'n union, ond dwi'n gweld bod yna rhywbeth yn y dyfodol yn dod, de. A dwi'n gwybod bod wedi gyd i gyfle i gweld hyn i gyd, de. O fi'n gwybod o gyd o hyn fe. Mae fi'n cymryd nhw allan ar atig ddo. Fi'n sioct o brif o Kevin fi cymryd nhw allan. Ond ti'n anghofio faint o blynyddoedd ti wedi bod yn chwarae. Ti'n wedi gweld bob box, bob blwyddyn. Neud y cymryd oriau i mynd trwy, ond ar ôl i fi gorffen bydd o'n rhywbeth i edrych yn ôl ar a ti'n yn enjoyo. Falch yn neud eich diwys. Mae gennych chi berthynas arbennig iawn, swn i'n dweud. Oes. So, ydych chi wedi cadw'r holl bapura newydd i gyd? Yn y cae ras nhw hynna. Ie, ar y cae ras Cwpan Cymru. Welsh Cup, ie, colli 2-0. Half-time. Yn y straeon galor yn bob un o'r darnau papur yna, de. I fi, wedi dilyn y gyngrair ers rai blynyddoedd ac i chi weld fel Taid, mae'n siŵr oedd o'n anodd i ddychmygu chdi yn unrhyw le arall heblaw am y seintiau newydd. Oedd o'n symudiad dewr i bod pwrpas wedyn i fynd i Geicona, doedd? Be oedd yn mynd drwy dy feddwl di bryd hynny? Wel, ti'n mae 11 tymor mewn unrhyw swydd mewn pêl-droed, mae'n pobl newid tu mai, 2-3 blwyddyn fa yma, a dwi wedi bod 11, so oedd o jyst yn teimlo'n iawn i wneud ar y pryd, a weithiau ti jyst yn trwsio dy gut instinct fel ti'n deud, a nath i jyst mynd ymlaen efo, a nath o dangos nath o gweithio yn y tymor cyntaf, so... Dwi'n mynd hoffi sydd maen nhw'n chwarae. Be ydych chi'n licio gweld yn wahanol cyda nhw? Chwarae pêl-droed. Pasio'r bêl lle hitio i rwled. Fel o, dwi'n gas yn dweud y gwir, fel just lopio'r blêl ymlaen a gobeithio bod rhywun yna. Ti di meddwl cael Taid yn ystafell newid o gwbl yna? So nhw'n byw fo fi, de. Na. Ti di ennill y gyngrair faint o weithiau? 10 o weithiau? 10 yn meddwl, ie. Oes na ffefryn yna? Oes na un sy'n sefyll allan yn fwy nag eraill i ti? Wel, oedd un Consgi ennill efo rhywun arall, ond dwi'n cofio i curo Bangor, dwi'n meddwl. O'n i gorau ennill, a nath i'n meddwl 5-0, dwi'n meddwl, yn TNS. Dyna'r un sy'n sefyll allan. Wyt ti yn 34 rwan? Faint mwy o boxes fel hyn ti'n meddwl da ni'n mynd i weld yn yr atig yn sydd Taid yn ein? Dwi'n gwybod fi just enjoyo bob game rwan, just trio, ti'n gorau enjoyo rwan, ti'n efo plant a teulu, ti'n gorau trio balansio bob dim, ond nai o hyd, mae pêl-droed ti eisiau chwarae tan ti'n gallu. Pan fawr cyfnod, sut fyddi di'n licio edrych yn ôl ar dyrfa? Dwi wedi bod yn landros o lwcus, ond mae wedi bod yn gwaith caled, ond mae wedi bod yn werth o hefyd. Be amdano chi, Taid, sut fyddech chi'n edrych yn ôl ar y cyfnod yma? Mae wedi bod yn amser arbennig, a dwi wedi mwynhau bron iawn i bob munud ohono fo, de. Dwi'n benau wedyn, de. Ie, lle fyddech chi ar ben wythnos o wedyn? Lle dwi'n mynd i chwarae golf, neu beth.